Uriani Tuhatta, di AKBP Kebayoran Lama. Shalom. Oras madi ita salutna. Tapukama parsaurata do tuata di minggu sadarion. Tapuji matuhata marhite buku ende nomor 10 walu ayat sada do taitolu.
hite goar ni Dewata Ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni ton di parbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Say tong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patus yan jorgong. Say do pakom maau, jala asiro ham diau, ay punjung jala nadangol do au. Hodo ale Jehovah dihalunguhon rohaku. Ale debataku, marhapo satu hodo au, say unang pailau. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasasadai. Dileon ho do ibana umopop hami. Mamorsan dosa nami. Sahat duau pinar silangi. Say patogu marohanami. Asa unang ganggu rohanami. Maka porseai hasesa ni dosa nami. Asa unang mandele hami ala ni dosa nami. Alai asa positutu rohanami diasi ni roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak holongan ni rohami. Amin. Hudumam. Patik ni debata di Minggu Sadarion imasian patik paupaton dohot lapatana songonon mahatana ingot hamu mah pabadiahon ari minggui dina onomari mah ulah hamu nasiulaom hamu alai anggo ari papituhoni ari paradianani Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro diisi ni huta ni halak pe namangebati hutam ai di naonomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaeni do umbaen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jala diparbadiai. Dia do lapatani, odo, ikon habiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta, diajar nasian hatta ni debata, ikon badia do hatta ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Songoni ma sahatna atong rap mangido gogo mahita tu adopai debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon no bartu patikmi.
Amin. Tatopotima dosata, tuado pani debata, tapa undu marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatea ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadik kondalanna, asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani umbain hupangido hami, sai sudati matoru-torum, asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Songonondo hatta ni Jehovah. Unang ho mabiar. Ai audo siluluhon ho. Nunga pola hujou guarmu. Au napuna ho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin.
Tapi gema hata ni debata di hari mingguon, iman atar surat di Matius 22 ayat 30 pituro di ayat 40. Tajaha marsikat sore. Jadi di dok Yesus mah, si haholongam mudo Tuhan debatam, sia nasa ate-atem, sia nasa hosam, dohot, sia nasa roham. Ido patik jala ya pajolo. Alai dos do arganii napa dua honon. Si haholongam mudo dongami dos hondirim. Patik na dua ondo maghamkam asa patik dohot hata ni panurira. Olat ni masahatna martua doakan atu mangion hata ni debata jalan na opeopsa. Amin. Tidakon mah haporsiotai songonai na tidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea ide bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa na tumo palangit au porsea Yesus Kristus si Maria nagabe-gabean sianto di parbadia adorak suabubuan hido tu hatta na tu mau na bernit di panguhuman si hapus nama te tarpaja do imana di hau kinosila na tuat tu banua turun rumitamu nama hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dusni disima ibana mangumiha au porsea ton di parbadia topani ala Kristen akan abadia doh dia sesani dosa doh dia taina mandok mulak mangulu sobut daging niala doh dia moluan na sora sudah. Amin. Tikting namasa di HKBP Kebayoran Lama Minggu 7 Maret 2020 sada goarni minggu ta sadarion ima minggu okuli jala topik ni jamita di minggu sadarion
Saitong do mangaranapi mataku dopak Jahoba. Tiktina parjolo namonding. A. Di hari Minggu tanggal 28 Februari 2020 sada, nunga maruju ngolu inata S. Maria Rosmaida Boru Simanakir SPD MM, marumur 70 tahun, naina baluhon niamata Manuel nainggolan SH nahinan, dot opat halak ianak penasida, sada dang marhasohotan dope. Maringanan di Jalan Cipedak nomor 40B RT 2 RT 4 Pesanggerahan, Banjar Bintaro Kodam Depsos. Nah di hari Senin tanggal 1 Maret 2020 sada ido, bangkeni nata najumolo mondingi ditaruhon tu TPU Tanah Kusir. B. Di hari Minggu tanggal 3 Maret 2020 sada nunga marujungolu inata Rosmiana Dame Boru Marpaung, marumur 74 tahun, naina baluhon niamata Situalet Kolpurnawirawan Sahat Purba Siagian nahinan, dohot ono malak ianak penasida, sude naung marhasohotan, maringanan di Jalan Buntur Raya nomor 3 RT 3 RW Walu, Gintung, Banjar Rempoa Ciputat. Nah di hari Kamis tanggal 4 Maret 2020 sadaido bangkeni nata najumolo mondingi ditaruhon tu TPU Rawalele Jombang. Atong taingot mah manangiak konsude keluarga nanitinenggal hon ninata namondingi asatumi butarapul rohana sida. 2. Namar bagas tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason dongata Peter Prianto Silitonga ruas di HKBP Resort Kebayoran Lama maringanan di Kampung Ceger RT Sada RW Sada Jurang Mangu Timur, anak diamata Sintua Jamot Silitonga, tubuh ninata Murnika Boru Nadabdab BA, Dohot Orwana, Maria Dian Patricia Boru Pangaribuan, ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama, maringan di Jalan Lembang FB 4 nomor 12 Sektor Pitu Bintaro Jaya, Boru Niamata, Insinyur C. Thomas Pangaribuan, tubuh ni inata Insinyur Clara Marsaulina Boru Pardede. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2020 sada di HKBP, Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama, pukul siawip. Sai di pasu-pasu tuhata madongata, nanaeng manjalo pasu-pasu parbagasoni. Tolu dakdanak nasorang. Nah di hari Senin tanggal sada 2020 sada, di basa-basa tuhata dosa dadak danak bawa di keluarga amata Junior Norris Marpaung, Inang Desi Oktora Boru Haryanja, maringanan di perumahan Sarana Indah Permai Blok A5 nomor 8 Kedaung Ciputat, Banjar Ciputat sekitarnya. Hipasdo dak danaki songonang naturasna. 4. Sermon Parompuan. Di hari Kamis tanggal 10 sada Maret 2020 sada mulai pukul siawip di Patupa Huriata do Sermon Parompuan nat sian 5 Musa 5 ayat 8 dot ayat sia niulohon ni amang pandita EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. 5. Sermon Naposobulung. Di hari Kamis tanggal 10 sada Maret 2020 sada pukul 10 siawip Patupaon ni Huriata do Sermon Naposobulung nat sian Filipi 4 ayat 8 rodi ayat 10 tolu niulohon ni inang pandita Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. 6. Sermon Remaja. Di hari Jumat tanggal 12 Maret 2020 sada pukul 10 walu wib Patupaon ni Huriata do Sermon Remaja.
Nats sian Johannes 10 onom ayat 20 sia rodi ayat 30 tolu. Dihuluan ni inang Pandita Jojor Buru Parde DSTH melalui aplikasi Zoom. Itu sermon guru-guru sekolah minggu. Di hari Jumat tanggal 12 Maret 2021 pukul 20 WIB Patu paoni huriata do sermon guru-guru sekolah minggu ni uluhon ni inang Pandita Jojor melalui aplikasi Zoom. Walu kelas katekisasi. Di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2021 di Patu Pahuriata do kelas katekisasi. Masuk pukul 8 WIB ni uluhon ni amang Pandita EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Songonima hujaon hami tiktingon tuhatta mana mangaramoti hita. Dame ni debata na sumurung, sian saluhut naroha, ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namarpungu di tongani bagas ni joro ni debata, songoni namangihuton parmingguon di tonongani bagas tabe, barita nauli nasahat tuhita di minggu okuli di bagasan sadarion, imananienet sian buku 2 Musa, biddu 20, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat 10 sada, songonomma didok disi, takasma tapaihud-ihud. Dungi dia turhon debatama sude akahataon, ninnama ahudo Jahowa debatam, na paruarhon ho sian tanu Misir, sian bagas parhatobananmu, dang jadi merakup au adong debatam, dang jadi bahenonmu diho gana-ganaan,
manang suman sumadia na di Banua Gijang, nang di Tanoon, rodi na di Bagasan Aik, na di Toru ni Tano. Dang jadi ho marsoba tu nasida, mananguluanmu nasida, ay ahudo Jahuba de Batam, de Bata Parimas, na mga luluhon hajahaton ni amama, tuwak ka anak na, rodi sudut patuluhon, dohot paupaton, akka na suguro hadiyaw. Alaya sidorohaku, dia ka na maribu-ribu, akka na makaholongyaw, akka na mangaraduti akka patikku. Dang jadi dohonommu goarni Jahuba de Batam, anggo sian neang ni roha, ay say nahonatoru ni Jahuba do, manangise na madok goarna sian neang ni rohana. Ingot tamuma ari Sabat, laho pabadia hosa, onomari mahamu mulaulaun, jala bahenonmu nasa ulaunmu, alai angguari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam doi, dang jadi bahenommu disi, agia aha ulaun, nang ho manang anakmu, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pidahanmu, nang nasorang tuho di Bagasan hutam, ay dinaonomari do, di topa Jahuba langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian maibana, diari papituhoni, dibahenido umbahen na di pasu-pasu Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ido sahat ni turpukta. Huriani tuhata namarpungu di Bagasan Tikyon, somaldo tabegi ima patik na sapului. Bahkan setiap minggu selalu lo di suarahon marhite liturgi parminggotai, songonakanin tabegedo marhite ima patik na paupaton dohot lapatan na. Mulai sekolah minggu, remaja, parguru malua. Jadi molohami mengajar parguru malua, mereka harus bisa hafal 10 hukum Taurat, bahasa Indonesia, bahasa Batak. Maka tidak kon haporsyaon pe bahasa Indonesia, bahasa Batak. Nang pesipata dan akiju rohana. Inang ini kayak anak SD kami dibuat, Nina dorai Bagas rohana teh. Harus hafal-hafal, enggak zamannya sekali, enggak zamannya lagi sekarang inang pendeta. Mungkin itu di Bagas rohana. Jala hudodo doi, hudodo tunasida. Tapi itu akan berguna bagimu. Mungkin sekarang kamu merasa terpaksa, tapi suatu saat itu akan menjadi berguna bagimu. Jadi hujau do sada-sadai nang pe aplikasi Jum manginang
Pujo sada-sada guarna hati dako majo. Patik parjolo saat patik pasapuluhon. Lapatanna ahado naing dohonot tadi si amang dohot inang. Ini adalah merupakan perintah Tuhan Allah. Patik na pinasahat ni debata tu bangsa Israel nang tuhita sepanjang zaman di bagasan tikion. Jala turpuk tahun odo sumber Alkitabiah di patik na 10. Jali molo disuku namang do inang di dia do tersurat ima patik na 10 Keluaran 20 manang 2 Musa 20. Omma dasarna dung 3 bulan bangsa Israel haruar siantano parhatobanan Mesir. Bodo taida idamang do inang dibidu 10 sia. Di pasahat de batama tu bangsoi melalui si Musa di dolok Sinai. Ima patik na 10. Puasa di lehon de bataya mang dohot inang. Kenapa Allah harus memberikan 10 hukum Taurat marhite 2 loh batu kepada Musa? Adalah dalam rangka menuntun majaga habadiaon ni bangsoi asa mardalan nasida di lomo ni rohani debata sampai mereka tiba ke tanah perjanjian yang sudah dijanjikan oleh Tuhan kepada mereka. Alanido di ramoti debata manasida marhite patik na 10. Di ramoti manasida lahu majaga habadiaun marhite patiki asasahat nasida tutano Kanaan. Nani warihon ni debata tu bangso Israeli. Alani taida amang dohot inang parjulolo di pakaluar debata nasida sian paratobanan dungi di lehon mapatik. Dang parjolo patiki di lehon asa di paruar debata nasida alai debata patuduhon asini rohana paluau nasida sian parhatobanani dungi pe di lehon mapatik mangaturhon ngolu nasida sebagai bangsa yang sudah diselamatkan, sebagai bangsa yang sudah dikeluarkan dari perhambaan. Asa marhite-hite turpuk taon amang dohot inang. Taida di bagasan ima marhite-hite 2 Musa 20 sahat rodi ayat 10 pitu disi. Adong 2 bagian taida disi amang dohot inang. Molo taingot patik tanah 10 patik parjolo sahat rodi patik paupaton ima patuduhon nakanin buhado jolmai maka holongi debata. Ido naking molo taida di epistel taisya Matius 22 ayat 37 sahat rodi ayat 40. Ikon haholonganmu do debatam sian nasa roham sian nasa gogom doho sian nasa ate-atem. Ido na dijabarhon marhite-hite pati parjolo sahat rodi patik paupaton. Alai di bae mamuse marhite-hite patik palimahon sa rodi patik pasapuluhoni ikon haholonganmu do dongan mi doson dirim. Songo dia mahataridan niya mang do inang dijabarhon mai marhite patik palimahon sahat rodi pasapuluhon. Asa di bagasan ni ido amang dohot inang nang silang na binuan ni Yesus Kristus ipe, bagaimana hubungan manusia dengan Tuhan garis vertikal dan bagaimana hubungan manusia dengan manusia ima marhite garis horizontal.
Idobana didok rupani di sada Yohanes 4 ayat 20. Pargabus dohalak didok holong rohana tu debata naso ni idana. Hape jolmana ni idana pe dang dihaholongi ibana. Dang boy dohonon na huhalongi debata alay dang dihaholongi dongan na jolma. Asay bagasan ido naking taida amang dohot inang gambaran ni silang ni Jesus marhite garis vertikal dan garis horizontal makaholongi debata dohot makaholongi dongan jolma. Jala salah satu ido na taida di son songon topik ni mingguta sadarion makaholongi debata kasih kepada Allah. Bohado tutu bangsa Israel na pinaluan ni debata siyan parhatobana ni makaholongi debata naung paluahon na sida. Ido nagabe si tuhu dohot ipola ni ngolo ni bangsa Israel songon bangsa ni debata naung pinaluan ni debata naing do mangolo na sida di bagasan na makaholongi debata. Lasidora amang dohot inang. Molodung masuk kita tu minggu prapaskah di bagasan sadarion. Ima minggu okuli. Say mangaranap do mataku dopak Jahoba. Didok nakanin. Ima marhite-hite topik ni goar ni minggu tadi si. Say mangaranap do mataku tu Jahoba. Aibana do mangenet totu sian jorgong. Ibana do paluahon au. Dialah yang memberikan keselamatan. Mangenet patusian jorgong. Ima songon. Tangiyang ni parpesalmen doon. Di pesalmen 25 ayat 15 ay. Saya mangaranap do mataku do pak Jahoba. Karena dia menyelamatkan ibana do mangenet. Ibana do paluahon. Asatu sido hita ditogihon amang dohot inang. Marhite minggu prapaska, minggu okuli di bagasan sadarion. Say mangaranap do mataku, tu Jahoba alaniaha. Alanunga di palua de bata hita sian ima parhatobanan ni si bolisi. Nunga di palua de bata hita, ima sian gonggoman. Sian dosa, sian hamatian, upah dari dosa adalah maut. Dang behamatiani ujung ningolu niakan aporsiai. Bukan kematian akhir hidup orang yang percaya. Alai nunga ditaluhon debatai di bagasan Yesus Kristus. Alanido amang dohot inang kita adalah orang-orang yang sudah diselamatkan. Hita akan ang pinaluan ni debata. Hita akan ang majalo haluaon sian parhatobanan ni si bolisi. Alanido dipangido ng marhite turpukon. Songo dia debata paluahon bangsa Israel sian parhatobanan ni Mesir. Debata mangido na sida makaholongi debata. Songonido ng hita amang dohot inang. Kita sebagai orang-orang yang diselamatkan. Dipangido dohita asa makaholongi debata. Ido naking taida disi di bagasan ayat onomi mulai sian ayat 5 sahat rodi ayat onom. Dang jadi homar sobat tu nasida manang uluan munasida ay audo Jahoba debatam debata parrimas na mga luluhon hajahaton ni amama tu anakna. Rodi sudut patuluhon doho paupaton akan nasuguro hadiaw. Alaya sido rohaku di akan nama ribu-ribu akan nama kaholong yaw akan nama ngaradoti akka patikku. Alanido amang dohot inang. Ahado na taida siyan turpukon. Ahado na pinangidona tuhita marhite-hite hata ni debata di bagasan sadarion. Na parjolo sahali di pangido do tuhita panguloyon manang ketaatan naso marlaok dopak debata.
molotadok do holong rohatta tu debata. Patuduhon mah panguluyonmu. Patuduhon mah ketaatanmu. Naso marlauk yang tidak menduakan Tuhan di dalam hidupmu. Sotung mardua roha hita te amang do inang. Halak na mardua roha say nagaur do diak kadalanna. Idokan idok jakusi. Sarupa desa tabi hita manami na nami tikinaposo hita. Molo adong dua Hamlet tanah julu mardua roha kan. Gaur do ibana kan pikiran na. Idoda nasada gabusan na, nasada nai dan gabusan na te. Ketika dia berhadapan dengan satu orang, yang satu di margau si bana. Senagaur di bana dia kadalana, sotung marlauk. Sotung mardua roha ita manopa de bata. Di bagasan ngulutta. Bahkan di dok di sinaking amang dohot inang. Garuma bae suma-sumanna. Didok naking audo jauh bade batam na parwaron hosian tano misir sian bagas parhatu bananmu. Dang jadi marakup au adong de batam. Dang jadi bahenommu di hogana-ganaan. Manang suma-suma dia na di Banua Gijang. Nang di tano rodi na di bagasan aek di toruni tano. Asaon sada singot-singot do tu hita. Kita akan ang pinaluan ni debata. Kita orang yang sudah diselamatkan oleh Yesus Kristus. Marhite-hite hamamatena dihau pinar silangi. Dakuboto amang do inang. Masa dope dihita mulumula kita tubo napasogit. Omadati kina mulak akapo parang ni tua-tua. Babek kamu atong si panganon. Hasoloman ni oputta na jolo, natorasmu na jolo ninate, ahama dibain. Padahal yang pulang ini semuanya adalah orang-orang yang berpendidikan, yang sudah berpengalaman di perantauan, mula tuhuta, diseak malomok-lomok, dungi dibain ma di atas nilamari, ya dibain di dia do tehe guarni, dia duri do di pinggan, dibain di atas nilamari, dungi di paima masa tokin, di jama manga ngalibe, ngarobe inong tay, among tay, opung tay ninna, tapangan mah. Hape molo dito ba, 10 menit pe, itor ngali do yala ngali. Dok di Samosi rate amang, dok di sidik kalang, mula dong par sidik kalang. Dang na di jamay. Memang cuaca dingin di sana. Garutes pe tabay rupani, 10 menit air panas itor boy do tay inum. Buido masa di partikiat tasonari dope songoni amang inang di tonga-tonga ni ngolutta manang adong dope hita nama doko namang do inang mamasu-masu masahalan yo punami. Apakah kita mau nerima berkat dari orang yang sudah mati? Garui bana sadiri pedang bui diselamatkan dirina. Dia tidak bisa berbuat apa-apa terhadap dirina. Alai tajalo pasu-pasu tu ibana. Manang jut-jut do tabegi amang dot inang. Na tua-tua mi debatana ni ida. Wah do debatana ni ida do amang do inang. Suatu ngadongan nomadok. Dia do natorasu di dok debatana ni ida. Apa setabi amanami na nami. Pangalahona dang hobbar tulomoni rohani di bata satabi. Lapatan na ahado na ing dohonokku di siamang do inang. Manusia natora sebagai manusia dang sarupa hakikatnya sebagai Tuhan. Dang sarupai. Sotung jojo tado amang do inang. Na tua-tua songon debata nani ida. Dia tetap sebagai manusia. Alayaha do didok debata di si. Pasangap mana torasmu. Asa mertua ho. Jala leleng mangulu. Di tano na niwarihon ni debatam jaho batu ho. Tang didok di si. Imanakanin. Bahwasanya orang tua itu debata nani ida. Alay pasangap mah.
Asa di bagasan di iya mang dohot inang. Buhado hita naking. Marojahan di bagasan hata ni debata. Di tonga-tonga ni partikian na selam maju. Doras ni hamajuan ni zaman di bagasan tikyon. Bahkan sengoninang di akka ilmu pengetahuan intelektual. Sotungdo dia kaya anak kota generasi muda pada saat ini. Dang porsea be di peranan ni debata dia ka ilmu pengetahuan do akka penemuan nabinahen ni jolmai di bagasan partikianon. Hebat na yati amang do inang. Lihat ma, taida ma ilmu kedokteran nih. Ya, operasi otaknya diambil kemudian disimpan di dia doya teh. Tadok majo lemari esa teh. Ya, disimpan HP hita molo ahamar bengkel mobil jolo dipamate do mesinna baru boy di bengkel kan di kutak-katik on luar biasa. Mangulu jolmai ale boy dibuat otak nai. Di dia do peranan ni debatangan inna. Sengoninan jantungi amang do inang dipakaluar jantungi alai mangulu jolmai. Sotung do jolmai dang marnida peranan ni debata karya Tuhan na mangalehon habisuhon ima tuaka dokter para medis sudah akka peralatanna ayula-ula ni jolma doi alai debata do na mangalehon habisuhon dohot hapis tarani. Hebat na ya ti amang do inang. Songon nahudok naking mobil tay tapa mati do dungi baru pedi servis. Aliom mangulu jolmai. Ale boy dibongkar pasang sude imana adong organ-organ tubuh na adong di bagasan pamatang nai. Budang nai akka penemuan ni jolma sonari. Asa marhite-hite hata ni debata dipaingot do tu hita amang dot inang. Unang marakup au bahenom mu debatang. Holan debata do na patus si sobaon. Di tonga-tonga ni nguluta si Ganupari. Dialah penguasa dunia ini. Songo dia petibo ni Parbinoto atta ditoru ni huaso ni debata doi. Holan rokopit ate amang do inang. Ya, aha terbain ni jolmai. Tangadong na boy terbahan ni jolmai, namora na pogos na marpangkat, na somar pangkat semua. Tidak bisa melakukan apa, holan usaha do. Bamuliate mangadong vaksin natenang. Amang, alay vaksin itu bukan jaminan. Ya, dang jaminan. Sotung tadok rupani ay nga dipaksinau, nga sehat. Jaminan kita hanya Tuhan. Holan usaha do dipatupa ima jolmai marhite para medisi. Alai tahu ingot mamang do inang. Sapalana medok Tuhani say saud doi. Say saud doi. Say saud doi. Say saud doi. Walau medok Tuhani say saud doi. Asa di bagasan ni amang do inang. Di bata mata pangasahon di bagasan ngulu tadang adong nata pangasahon. Wingot setabi saotik gajang atenang. Wingot pengalamanku. Jadi au paropuan setabi amang do inang, au paropuan berkeluarga dan saya punya anak 3. Hiama makubur namod di ngawang setabi pas dengan pamataku. Roma ruason inang. Nanti inang keteguran inna tiki di Riau hami Pekanbaru. Jadi di hapor siado pe adong palasit. Inang lagi kandungan kan. Terus niku nanti keteguran inang di sini banyak palasit. Terus maksudnya apa? Niku inang pakai inilah do teh gunting, akka gusting. Dileam matu gusting oda. Ayahon niku. Iya inang penangkal ahai niku. Ya, molo Tuhan marsuruau, ramotan na doau. Oh bukan kekuatan di gunting itu tidak. Dok marmolus borngin mula pertanyaan. Saya naik motor amang 19 tahun saya melayani selalu naik motor. Songo sonarion ya alas memang jaraknya antara amang antara songonon do jarak nami terus. Jadi saya selalu pulang-pulang naik motor. 3 anak saya setabi amang do inang.
Alai sehat do sude mau lihat mah. Alaniah, karena kita tidak percaya akan kekuatan dunia ini. Alanido mau ladong pahop pemuda haduan, terdidi, sotung dibak kamu bule-bule na di tangan nai goda ngate. Ade, bolok ko kamu nai, lau tapasahat tu Tuhan au selalu saya katakan gitu nang. Moloi buan marguru anak kon na lau terdidi, gudang golang-golang na di pak na dohot di tangan na di korung na, bolok ko nih. Kita kan mau kita tapasahat do ibana tu Tuhan nih. Kenapa harus pakai itu semua? Kita percaya kepada Tuhan, Tuhan yang punya kuasa. Ibana do mangaramoti ngolutta. Ido bana didok nakanin, alai asido rohaku diaka namar ribu-ribu, akka namar holong ni roha diau, akka namang radoti, akka patikku. Napaduahon ahado didok di siamang do inang, dang jadi dohonon goar ni debata, anggo sian neang ni roha. Molo taida di patik na pasapuluhoni ahado lapatan ni unang tapake goar ni debata ima lahu mangose padan tudongan jolma untuk bersumpah ima makatidakon naso sitong alai juma goar ni debata jahubah ditiki mamuci ibana doho ditiki hagogotan juma goar hu ditiki hagogotan asa hupaluaho nina debatado alania mang dohot inang buhado hita di bagasan ngolutta si ganukari di partikianon maka holongi debata tapatuduhon mei ima marhite-hite dang jadi dohonon goar ni debata anggosian neang ni roha unang neang-neang membawa nama Tuhan atenang asa yakit tehe tuau hubuan magwarni Tuhan ini na, oh jangan. Tidak boleh. Naneang do warni. Alai, kita harus menjaga kekudusan nama Tuhan di dalam hidup kita. Jangan kita cemarkan nama Tuhan. Marhite akka pabahenata, marhite akka pangulauta, dingolu siganu pare. Alai kon badia do tabaini, ala na badia do debata naung paluahon hita. Napatuluhon ahadonaing idaot tadi siya mangdot inang marhite-hite turpukon dipaingot do hita asa mamake waktu untuk istirahat. Idoban na idot nakanin ima marhite-hite ayat siya sahat rodi ayat 10 sadai onomari mahamu mula-ulaun jalabahenon munasa ulaunmu alai yang guari papituhoni ari paradianan ni jahuba de batam doi dang jadi bahenom mudisi agia aha ulaun nang ho manang anakmu manang berum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pidahanmu nang naso orang tuho di bagasan hutam ahado na masa di bagasan partikian oninang acugari adong sa minggu 10 hari mula-ula do hitakan sidokan mula-ula do hitakan si pata mulo ni pikiran nate amang do inang serakah nai hita jol mau nate ona mari di do naking ulahamu mana sa ulam muna disi alayari papituhoni tuau doi lehom matuau yari papituhoni jangankan 1 hari hanya 2 jam hola 2 jam pe dang rade hita mangalehoni kan si kaninang masuk kerja do kan masuk kerja do hamida ba mularian aido ban na adong huriata mabain tulu par minggu teh molo normal pagi siang sore ganti sip dang adong sip pagi satu borongin ate ya dang adong kan ya molo sip ibana masuk siang sampai sore do teh borongin do teh ya lapatan na gereja kita jemput bola. Unang adong alasan niya karuasi, alani karejo gabe dang adong tikina, laho pabadiahon ima ari sabat. Do artina sabat amang do inang, sian bahasa Ibrani doi. Sabat hari perhentian. Iko mangulod do hita,
Sian nasa ulauta ay onomari do di toppa de bata langit dohot nasa isina alai ari papituhoni ari paradianan ni Jahuba de batam doi. Garu de bata sadiri pe maradian doi bana sianaka ulauna. Hita pe akka natinoppa ni de bata. Ikon maradi do hita sian akka ulautai marhite ari paradianan atong inang padita buasa gabi hari Minggu hita maradian basa dang songon atpeni hari Sabtu alamar tudu-tudu doi ima dihaheheon ni Tuhata Yesus Kristus mames tahun ari haheheon ari kemenangan hari Tuhan. Los disima, tapes tahun di padan na baru. Marhite-hite haheheon ni Yesus Kristus si ima ari paradianan dihita. Maradi sian akka ulauta. Lahu mamuji pasangap de bata di parsaurata di tonga-tonga ni huria. Lahu sangoni mangulahon akka ulahon na hinalomohon ni rohani de bata. Sebenarnya namang do inang kubang gado hita sebagai halak Kristen. Dakolak-kalak Kristen na maradi di si ya dunia libur do di hari Minggu kan libur sekolah libur nang karejo kan HP hita sendiri halak Kristen yang rohata di si HP nasida ikut berpartisipasi ima pabadiahon berhenti pada hari ima naking hari sabati alani do amang dohot inang buha do hita tutu tapake ma ari Minggu gabe istirahat di hita sian nasa ulaota gabe ari pamujian di goar ni Tuhatai asa di bagasan di itu tunaking songon topik ni Minggu ta sadarion ima songon dalata patuduhon holong ni rohata tu ibana marhite pangoloyota diaturan dipatik dihata ni di bata na pinasahat na tuhita di tonga-tonga ni ngoluta siganupari. Asa taingot mamang do inang dang parjulo patik di lehon de bata alay parjulo di jolmay diselamatkan ido naking ima taida di bagasan turpu tay. Asa na yung dohonon di si dang patiki na paluahon jolmay de bata do na paluahon jolmay alay di lehon maaturan. Asa mardalan jolmay di bagasan aturane. Sarupa dia mang do inang parjolo Indonesia merdeka baru dibain undang-undang, aturan-aturan. Dang parjolo undang-undang adong asa merdeka. Songonido nang debata. Parjolo do hita diselamatkan, kemudian Allah membuat aturan sehingga patiki dang i paluahon hita. Alay menuntun hita doi majaga habadiaon di bagasan ngolu namar hadiabadiaon diadopan ni debata. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate di pasahat rohanami Tuhan. Di paluaso hami marsaor di tongani bagas ni Jorom. Ima diari na pinarbadianmu di bagasan Tikyon. Ditatap hodo parpungan nami. Di bagasan sihol ni Roa, ruas ni Huriam, ro tuadopanmu. Pasahaton akka puji-pujian tangiang dohot pangiduan nasida marhite-hite parsauran nami di bagasan Tikyon muliate matuhan dihatam natotong paingoton hami di pardalanan ningulu nami Tuhan dinaung dilehonmu patikmu majagahon habadion nami asa sahat hami tutu ima tu inganan nam pinaradem diakana porsia diho ima surgo hasunangan sabulon nito dinami songod bangsa Israeli nang pinaluam na sida siyan parhatobanan ni Mesir dilehokodo sada aturan marhite patikmu majaga habadiaw na sida jala menuntun na sida asa sahat tutano nang niwarihonmu tu na sida imatano kanaani lasongonido nang ngulunami akana porsia di bagasan pardalanan nido hami sonari Tuhan menuju sabulon nito dinami nanaing silehonomu tuak kana porsia diho tuak kana manguluiho tuak kena satia diho alanido di pasahatos hatam tu hami laho paingoton hami Tuhan
Bisudia ka pardalanan ningolu nami asa totong hami ingot jala mangului ho jala mangulahon na hinalomohon ni roham. Pasu-pasu hatami Tuhan, pasu-pasu ruas ni huriam na marpungu di bagasan tikyon. Songoni nang akar ruas ni huriam na suboy rap dohot hami di bagasan tikyon. Lau songoni Tuhan di bagasan tikyon, martangiang dohami tu sudia karuas ni huriam. Diragamnya kanamasa di tonga-tonga ni ngulu nasida. Dia kaparukilon dan yadopan nasida Tuhan. Tarlumombi di keluarga nenggolan. Di naung nialapmu ima inanami inang Es Maria boru si morakir sian tonga-tonga ni keluargai. Doho keluarga siagian. Di naung nialapmu inanami Rosmiana boru marpaung sian tonga-tonga ni keluargai. Asiro ham Tuhan hodo pangapul na sumurung. Na mangalehon gogo tuaka nagali. Alani Tuhan tuho mahupasatami dua keluargai. Asaho na mga puli la mangalehon gogo nasida. Dinalaho manuruson aka pardalan ni ngulu na naeng si pasahaton mudope tu nasida. Tu sudia kapoparan ni inanami na dua na tinadikon nasida. Tuhan de bata amanami. Lasongoni Tuhan dia karuas ni huriam. Natongon di bagasan parukilon alani parsahiton. Ima amang Doktrandus Antonius Simajutak, inang nyonya A Simajuntak, Tiorida Borusi Hombing, Angelia Borusi Majuntak, inang nyonya Huta Barat, Angeli Borusi Ahaan, Kaleb Darius Huta Barat, amang Simon Pardede, amang Gottfried Janter Siahaan, inang nyonya G Siahaan Juita Borusi Lalahi, amang Mikael Ganda Doli Siahaan, Keizra Borusiahaan, amang Hilmar Ambarita, inang nyonya Hilmar Ambarita Rumia Boruhuta Julu, inang nyonya Tiarma Rouli Perhusip Borusi Tompul, inang Nurmawati Tambunan Boruhuta Julu, amang situa Doktrandus John Walta Sitindaon, amang Joni Sembiring, amang situa Edward Tambunan, inang nyonya Reni Simatupang, amang situa Doktrandus Gojok Manihuruk, inang situa nyonya Sitompul Rumian Borunadeak, amang Ranto Lumbantoruan, amang situa Doktrandus Morlan Siahaan, amang Insinyur Dahler Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapea, inang nyonya Situmorang Sortaulina Borusi Majuntak, amang Padita Daulat Pardomuan Panjaitan, amang Jungjung Hasiholan Manurung, amang Ridwan Irianto Situmorang, inang nyonya Hutapea Mauli Borusi Majuntak, inang nyonya Butar-butar Saur Masedelina Borusi Rait, doho sude akaruas ni huriam, na mungkin dang tersurat di bagasan warta jemaat namion, asiro ham Tuhan jama pamatang na isida, jalapos rohanami, hodo paddaw ni bolon, na mga lehon hamalumon, dia kana makirim di hamalumon ni parsahiton ni pamatang, jalahoma na mga lehon pos ni roha tu nasida Tuhan, asa margogo nasida, di bagasan mga dopi parsahiton ni, marhite na totong hirastod dinasida pasahaton dirina tuho jalanang songoni di sudia ka keluarga na merawat lehon holong ni roha dinasida merawat sudi aka amanami inanami keluarga nasida na di bagasan parsahitoni ale Tuhan de bata amanami lang songoni dia kalas ni roha ni ruas ni huriam marhite hasosorang ni anakkon di tonga-tonga ni keluarga tonga-tonga ni keluarga amang marpaung dohot inang boru harianja songoni nang pamasu-masuon pardongan saripeon ima marhite anakko ni huriam Peter Silitonga dohot Maria boru pangaribuan tuho mahu pasat hami Tuhan akalas ni rohana sida yanakko nang sorang di tonga-tonga ni keluargai pasu-pasu may gabi anakko na burcu manguloyho marhite-hite ima panogunoguon ni naturasna songoni ulaon pamasu-masuon pardongan saripeon di anakko ni huriam patulus me di bagasan asin roham asaboy mardalan di bagasan las ni roha mardongaton ho lau songoni Tuhan nang dia kana merayakan hari kelahiran ulang tahun kelahiran di bagasan minggon dohot ulang tahun perkawinan tuho hupasat hami nasida totong gohan mulas ni roha nasida marhite natabayon mu akalas ni roha di gajang niumur hahipason doho songoni ragamnya kapasu-pasu lehonom mu di tonga-tonga ni keluarga nang pinajong-jong mu gabe sada rumah tangga ali Tuhan de bata amanami ragam tutunan yang si pangidon nami tuho alai huboto hami doi radi doi Tuhan jala saluhutna di leho kodo hobar tuaka
na pinangido nami, hobar tuaka kebutuhan nami. Tuhan de batama nami, nang songoni nalau mulak kami, syantongani bagas jorom. Dongani hami Tuhan, sahat hami tu bagas nami, pajupang dohok keluarga nami ganub. Atong tarpuji maguarmu, alaniasi dohok denggan ni basam. Mga sahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin. Ojahani peliata di minggu sadarion, imasian 2 Korintia ayat 7. Ganupma niojar nirohana unang masian muruk manang sian naso tarjua. Aidi haholongi debata do nalas roha mangalehon. Tapapungu mapeliata tuhuria do tu pusat. Tatangyakon ma peleata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasan na moliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho, sejalo me gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu me jalaramoti, asa huparhaseak kami pilihanon, pati bulon harajon muri tonga-tongani huriam dohot di portibion, buhai marohanami marhite-hite tordim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami,
Asalam girgir hami madok moliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, say romaharajanmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasor honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu marihita saluhutna dia karuas ni huria napatupa permingguan di tonga di bagasta songoni nang adong di garejaon.